leh nyi la peuˬ la. Maˇ ne, daꞈ k'o pa te nyi taˇ daꞈ kaꞈ hpehˇ meh na te ne, pehˬ te a hk'aw lo k'o hiˆ ne, yehˬ hiˆ lawˬ daꞈ. A te hk'aw ma, a k'o daꞈ ne, pawehˇ leh heh nyi va ne, heh chi va geh leh pawehˇ oˇ co taˇ miˇ ma. Yehˬ lawˬ daꞈ a te hk'aw lo pleuˬ, meh leh te leh chi miˇ yaˇ a, a te leh co leh te nyi ma. A k'o ne, pawehˇ te nyi la daꞈ leh. Suh lu k'o cha, luˬ meuˬ laˇ k'o cha, luˬ ve chaw k'o cha, chi mvuhˇ hpaˇ g'uˇ g'uˇ. Oˇ yehˬ biˇ la tuˇ yiˍ teˇ chi va. Ok, teˇ ca teˇ maw, tehꞈ, ngaˬ hui teˇ geh la maˬ taˍ hpaw ve, teˇ g'aˇ hpu biˇ, teˇ g'aˇ meh g'a yehˬ biˇ k'awꞈ maˍ leh, leh yaˇ leh awˬ ve ပကော်ရီ pliˬ ve naˬ. Yaˇ ve miˇ a, leh yaˇ leh, leh la, hawˉ k'o, lawˬ shawˉ ve piˇ naˍ miˇ leh, oˇ leh hpu ve pa te nyi hpu ve miˇ a, a k'o leh pa te nyi leh, pa k'o lo